Hnub no wb tuaj txog saib lawv ua me koob, hnub no lawv, peb cov muam mus yuav txiv lawm lawv tuaj ua me koob na. Hnub no kuv mus thaij peb sawv daws saib na. Mus hauv tsev saib, kuv thaij peb sawv daws saib na. Kwj zoo thiab los. Hmo no kuj lom zem thiab. Cov kwv tij tom tsev cov no ne, tuaj tag los. Muag no koj qhov los noj na. Kuv xav tuaj tuag tab xav tias nyob tsam neb ces neb hwm cia no koj tsis tuaj. Tsaus ntuj pom tsis meej lawm ces pab cov lawv me koob na. Tsaus ntuj pom tsis meej na. Siab ntawd saib na. Ob tug sab pem ces yog niam thiab txiv na. Ob tug sab pem ces niam thiab txiv ntawd na. Peb twb pom, peb twb paub lawm tab tshuav lawv. Siab ntev zog, kuv ho ib nyuag laij los neb txhob xav mus siab thiab. Miv, no miv na ko, miv miv na ha, miv haus toj, no. Kuv laij los puav leej ncaj qab, ncaj kev li txiv lim yeej koob, txiv ntxawm Nkauj Soob txiv lim yeej koob. Pab teg. Tam no nqa nyiaj rau niam thiab txiv no na. Muaj tus niam tus txiv ho. Saib na. Muab daim ntaub no tso hlo mas. Thaiv laj kab thaiv nkauj tsis ho. Ua no li nyuaj tsis dim ntag. Ua me ntsis ua cas ua. Los niam los, no ces ib kab ua ntuj tuaj ces ua yog tso nkuaj txawb nkuaj txwg lawm ces nws ua ib yam uas nyob ruaj li xwb ntag lauj. Neb ua niam txiv los neb tso siab li xwb ntag. Ho los, ho los, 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 lag tso, ib lag nkuaj tso, ib lag nkuaj tso, lag nkuaj tso, lag nkuaj tso, lag nkuaj tso. Yog ho, ib tseem kaw nkuaj, ib tseem kaw rau loog mas nyuj dim lawm. Neb tsuas koj ntxim dim tiag. Los koj lub txiv lub, los koj lub. Ua tsis, pom xeeb los tsis tso, siv zog tsis tso lawm, pab tib los mas siv zog tsis tso. Los los los, xeeb los los, tsis pab, cov tsis pab tias, siv zog, siv zog, siv zog, siv zog tsis los ruaj ruaj, pom xeeb txiv tus me koob los los ruaj ruaj tiag. Los tias neb ua ko, pom xeeb tus cab los los ruaj ruaj tiag ho. Pom xeeb thov mus txog, pom xeeb thov mus txog mas muaj ntsis na. Ua ko los, ua ko mas haj yog tias los tiag los. Ua yam lub, ua yam lub los, ua yam lub los, ua yam lub los. Wb lag, nkuaj txwb nkuaj twg ces tau los. Kab los kab los qhov no mas nws lam nkaus rau xwb ntag. Kuv tuaj los ntsia, kab los kab los. Ib yam xij hais tuaj kev deb tuaj tseem kheev pab kuv twb tsis pab kuv cia lam nkaus. Lam nkaus kom sib tau. Tuaj ntseb tus ntsej seb khov kho tus ntsej tsu li ho. Ib tug lam lam ruaj ruaj tiag. Lam kiag lam kiag tsuas qhov qhov koj yeej npaum twg los lam kiag. Koj seb lawm tsam no seb ob kab cuam los. Kuv twb tias kaw ruaj ruaj, koj tias kaw tsis ruaj seb. Tuaj kaw ruaj, tseem yeej mus tid los. Los los, tsam no tias ua yog wb cab nyuj los tias kaw rau tias nkuaj txwv nkuaj txwv los puav leej, wb lam los puav leej lam los ruaj, lam los nyuj los tsis dim li ntag los los los. Neb niam txiv neb tso siab li xwb los. Kab los wb saib ib yam, wb kab ho. Cov los, kuv yog hnub no kuv yog no. Saib puas nrug kab nrug kev os, ib saib ntsoov. Kab los hab ho. Los xeeb mas los hab, koj los los me ntsis hab. Hnub no koj nyuaj siab. Toog ua ntej mas. Tsuas li kawg, peb cov mus tom no xwb tab me tsuas ib pab me ntsis mas. Ua li no ib nyuag ntxais mas, nyuj me nyuj na. Muaj coj lawm, ib xyoo ib hnub tsis le cas muaj plab li. Ces tsis nco qab noj mov tsis nco qab tham lawm ces muaj qhov ko ntawd muaj yim ntxais mus me. Saib me muab lub noog no peb thaiv los tom nrau na. Peb tsis ua los dhau mas peb lub noog no peb tso tawm xwb Tsis tau tso li. Ib nyuag txheeb me ntsis nyuj rau. Txog niam loj xeeb mam li wb niam xib zog. Qhov no tias ib co lus coj nyuj xwb tes kwv tso siab mas qhov nuav, qhov nuav hais tias me lus, qhov ko tias peb tsis tau tso ne, peb muab coj nyuj muaj meej muaj pem ne. Peb yuav muab coj meej meej tsam ib ntsis na mej mus tom tej nyuj nrau mej tsis paub ne. Mus tom tej peb tsis paub ne. Peb lub loog no peb kaw los ruaj kawg li os. Ua li los. Muab cov no cia ntag, muab cia. Nqa tus tshau lawm. Yog, nws qab tseem koj rov qab cawv cawv cawv. Rov qab lab cawv los. Qee kiag qhov ko xwb, qee kiag qhov, lab kiag qhov ko xwb. Ib niag qee rau hauv ko rau. Nyab lawm, nyab lawm. Txiv Lwj, koj tom no Txiv Lwj os. Kuv tshuab koj num ho. Qhov cab rau tawm ne. Ob pawg no ib pawg yaj nco rau kwv tij. Los na, lawv hais tag ces tsam no lawv rau mov peb noj na, hnub no rau mov peb noj thiab. Muaj mis npog nces ua si nyob no los. Tsam no lawv me koob tag lawm ces rau mov noj xwb tag na. Sawv daws pab txhawb nqa na. Tsav rau mov peb cov Hmoob toj siab ces noj li no xwb ntag. Peb Hmoob tsis qis os, peb Hmoob toj siab. Peb Hmoob yam nraug peb Hmoob tsis qis, peb Hmoob toj siab. Peb cov Hmoob nyob pem toj siab ces li no ntag na. Kuj lom zem thiab no. Peb nyob nram tej ntsa no, peb noj kam mis npog nces ua si hab. Lawv peb noj mov saib coob li cas kuv mam li tso dua na.